de Diogmenoi, ehontas Diotei. Matthew chapter 5 verse 10. Makarioi hoi de Diogmenoi ineken dikaiosones, hoti afton estin he basileia ton oranon. Katamatayon chapter 5 verse 10. Makarioi hoi de Diogmenoi ineken dikaiosones, dioti afton ine he basileia ton oranon. Iologemenoi ine po dio kontai ya te dikaiosone harei ya tos dikos tos ine he basileia to urano. He elenike lexi makarioi esta anglica blessed are. He elenike lexi hoi esta anglica dos. Este elenike lexi di Diogmenoi esta anglica having been persecuted. He elenike es lexi ineken esta anglica on account of. He elenike lexi dikaiosones esta anglica righteousness. He elenike lexi hoti esta anglica for. He elenike lexi he esta anglica da. He elenike lexi basileia esta anglica kingdom. He elenike lexi ton esta anglica of the. He elenike lexi oranon esta anglica heavens. Makarioi hoi de Diogmenoi ineken dikaiosones, hoti afton estin he basileia ton oranon. Makarioi hoi de Diogmenoi ineken dikaiosones, dioti afton eni he basileia ton oranon. Iologemenoi eni po diokontai ya te dikaiosone harei ya tos dikos tos ene he basileia to orano. Efkaristo po para kolot tesade. O Elohim na se yolagay. Sadi Shona.